Nyob zoo na, peb tuaj de zaub nyuj thiab de dib thiab na. Los mus de ua ke os, zoo zoo nkauj heev na. Nkauj thiab ntxim qab heev na. Ces mus no tos ua ke. Cov dib zoo zoo nkauj xwb na. Koj tias twb zam los tseem thawv tib tsuj kiag na. Koj nqa cov ntev ntev no thiab tsis poob heev. Nqa tiag, ib pliag mus nqa poob kiag peb tsis tau. Mus de zaub nyuj qhov twg ho muab rau nkawd ev ua ntej a. Mus de koj tseem me zog lub nram no sav. Yog. Saib na, ob tug me nyuam, ob tug ev dib. Puas sab neb os? Tsis sab li yog. De lawv ib lub pem no loj ntxim qab kawg kiag. Ev zaub nyuj thiab, de ev thiab. Nqa ob lub ntxiv, ib lub ntxiv. Ne, ne, ne. Yuav ev dib, tsis ev dib seb yuav ua cas. Tsis no poob xwb. Nqa mas. Koj nqa kiag lub. Kuv nqa kaum lub. Tsuag nyab nqa ntau. 10 lub ces tsis muaj. Nws muaj zaub iab yom. Muaj dib iab na. Zaub iab xwb. Tus koj tuaj mus ntawd cov ntawd me. Koj tsis thaij los tod tsis xav de. Lub ntawm koj no de dib ntxim ntxim qab. Dib ntsuab ntsuab ntxim ntxim qab. Dib ntxim qab heev tuaj. No ke yuav dib os. Ces nrog peb mus ke. Muab cov dib thau, yog tias de ntxiv ces muab thau mas. Muab thau ces nqa nkawd lub kawm tuaj mus tej lub loj zog luaj. Ev mom, de ces ev mom. Muab liag khob ntsis liag dam thiab lauj. Txhob maj tsis tau pom cov qab li os. Muab los nram peb yog cov dib, nws zoo li no nws txi tsis tau li lawm. Yog nws zoo tuaj zog nws thiaj txi tau, cov li no ces nws txi tsis tau li. Yus twb nqa rab ntse phim tsis yog. Tej lub dib loj ntxeev kus hauv no. Mus ncig cov hav dib nyob rau lub zos no ntxim qab. Cog tej koog tej koog me me no xwb los yeej txi txiv kawg li na. Tsis zoo li peb sab zos. Peb sab zos ces yog tias cog tau cov dib nws li no ces nws txi tsis tshua tau li. Txi tsis tshua tau zoo heev li. Ces rau peb saib dib ua ke no mas ntxim ntxim qab heev li na. Ntxim qab thiab. Nrog rau cov dib pem no tej lub dib loj ntxim qab na. Cov dib nyob rau sab teb chaws, sab teb chaws Thaj Tam Npleej na. Ntxim qab. Ntxim qab thiab. Cov dib nws zoo tsis tshua heev no tab sis txi ncw kawg li na. Zoo yam peb teb chaws ces tsis laib noj li os. Cov dib nws zoo li no xwb tab sis mas txi ncw kawg thiab na. Sab hauv no thiab. Ces nws txi ua quas nas ntau ntau kawg li na. Ntxim qab thiab. Ib co tseem cog ua rau dib puag nram tej no los pais thiab. Tsis nws muaj muaj dib tas zog. Koj puas de ntxiv tsis de tej? Ces peb mus saib dib ua ke, dib zoo zoo nkauj heev thiab txi tau tej lub ntxim ntxim qab heev na. Peb li cov nram peb yog cog dib zoo zoo nyiam tsob tom no ces nws thiaj txi tau lawm. Peb tuaj ntawm teb dib no mas ntxim qab cov dib na. Kuj tej tsob kuj zoo zoo. Ib co ntsuab ntsuab zoo nkaus na. Nyam, tej cov dib tab tom ntsuab zoo nkaus noj ntsej muag na. Ces ntxim qab, tej lub ces txi txi ntxeev kus. Tsob ntawd thiaj zoo zog. Peb tuaj saib dib ua ke tab sis cas lawv chais dib noj tag lawv tsis pub kuv noj li. Nyob no dib nej tsis faib peb noj. Es kuj faib qhov peb noj mos. Cov me koob no yeej xua laim yeej yoo ntau. Peb twb xav nrog nej noj, ces faib peb nrog nej noj. Tuaj cov teb dib no lawv de dib tag lawm ces de los noj no yeej tsis faib yus noj, yus ntsia ntsia lawv noj, tsis cev kaug yus noj li. Noj noov thooj cuag cov pob txha qab li tiag, cov dib toj siab no. Ob tug nyob yau nyob puag sab tod, nrog peb rov qab pais dua na. Tej lub twb ua daj yom. Ntxim ntxim qab no, zoo zoo nkauj no xwb nawb. Muaj quas nas ntau ntau kawg. Zoo zoo nkauj. Tej qhov no yog zoo li nram pem ces tsis tau li. Thaum zoo nkaus tuaj tuaj tod zoo nkaus tsis tshua pom ib yam sis de lawm me ntsis ntawd tuaj tom no haj cas pom heev. Nej tsis faib peb noj li os. Tus no ntxim ntxim qab nyob rau sab qab cag no. Nyob rau dib ntau heev, dib ntau heev, dib zoo nkauj heev qab heev na. Nyob rau peb sab nraud ces tsis tau muaj dib, yog tias cov uas lawv nquag ua deb deb ces thiaj li muaj cov ib nyuag qhais zog xwb na. Tab sis dib txi tsis tshua pom khaws li teb chaws no. Peb ces yog zoo li no ces nws twb txi tsis tau lawm. Koj ntsia tsam koj twb zam zam, koj cas koj saib lawv qab cas muab cov quav nas dawm cuag li ua ntej. Coj peb saib mus ke na. Peb tsev os, peb neb puas mus tsev, neb tsis mus neb noj dib tas mas los. Tsis muaj cov mab dib tsuj. Ces neb noj neb tsis faib nyab noj li los? Peb nqa koj cia li peb. Los di ntxim ntxim qab tas zog, zoo nkauj heev li. Seb yuav nqa cov. Ib kawg ces tus no nqa ob lub. Tos noj kiag koj txoj dib kom tas rau mas nqa thiaj li tau tes lus. Ne, tseem muaj poob thiab ces kuv tsis pub mus tsev tiag, lub av tag koj liab lub av. Peb, tsis mas noj peb. Tsis kam, tseem noj qhov ntawd kom tas los mas. Tsuag mas. Txawm tsis ces nqos dib yuam kev thiab yom. Pom lub dib li no ces zaum raws yus noj no na. Nrog peb mus ua ke na. Lawv nqa tag ces kuv tsis li nqa, lawv tsis faib kuv noj ces kuv tsis nqa. Twb lawv faib kuv noj kuv mam li nqa na. Nrhiav ncauj ke mus tsev tsis pom qab na. Tam sim no ces peb mus tsev ua ke. Cas mus pem li ua nrad thiab. Sawv tuaj nyiam ntxhais no pais na. Es dib na. Nyiam tuaj mus lug cov ntsis dib no, xaiv xaiv ko taw rau qhov tias cov dib no nws zoo li no tab sis muaj nas dib tas zog na. Xaiv xaiv kev mus xwb na. Nrog peb mus tsev ua ke os. No ces khaum khaum kev li no, nrog peb mus tsev ua ke na.